Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál hamutuk ho família halota ona saudozu Pedro Ximenes mate moris iha semitériu Buanurak, suku Uebobo, postu administrativu Osu, munisípiu Viqueque. Iha serimónia fúnebre ne'e, reprezentante CCLN munisípiu Viqueque, Manuel Afonso da Costa Guterres, sente triste tanba lakon saudozu mate moris ne'ebé fó ninia kontribuisaun ba luta libertasaun nasionál. Buka ne'ebá, maibé tanba ita-nia situasaun, ita-nia kultura, parte ba katuas ida-ne'e, ninia kultura ne'e la oferese, tanba se karik ita bá hakoi ne'ebá karik ita ninia fatin ne'e ita tenke ser hada. Maibé tanba de'it ita-nia kultura, entaun sei ita aprezenta ba munisípiu, ba postu sira dehan ida-ne'e konforme família nia deside. Se família deside, hakoi iha fatin de'it bele. Ne'ebé ida-ne'e maka tan hato'o, i ha'u husu lisensa ba aman, no mós ba matebian hotu-hotu, bele hotu bandeira entrega ba ami. Ne'ebé ba família hotu-hotu, bainhira ba feto-saan, oan-mane, oan-feto, oan-mane, ita-nia alin, oan ida-ne'e, ema dehan defisiente. Iha fatin hanesan, reprezentante família Américo da Costa Amaral haktuir, saudozu sofre moras fuan. Durante ne'e família sira esforsu ba halo tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares Dili, maibé la konsege salva tanba idade ona. Nune'e saudozu husik iis iha ninia rezidénsia Buanurak iha sábadu, loron 31 fulan Janeiru, tinan 2026. Kuandu levantamentu armadu 83, ne'ebé mak akontese iha Buanurak, iha Kraras Bibeleu, armadu lubuk ida maka halai husi Buanurak, ne'ebé maka lidera husi Exelénsia Prezidente Jenerál Falur Rate Laek, iha altura sira atu kuandu halai ba ai-laran, saudozu hanesan ema ida ne'ebé maka hela iha vila laran, lori hahán, halo ligasaun direta ho fali forsa sira, i inklui mós Exelénsia eis-Prezidente doutór Lú-Olo, Francisco Guterres Lú-Olo. Entaun, to'o ikus mós situasaun kuandu la'o, ema balu, ninia maluk balu soldadu balu mai rende, kuandu deskobre saudozu, iha ne'e inimigu halo kapturasaun, i ikus mai tenke detein iha Kodim 1630 Viqueque, hahú 83 até 85 mak foin saudozu livre husi kadeia. Saudozu nia luta ne'e, Estadu fó ona rekoñesimentu ho dedikasaun eskluziva 8 a 14 ho grau 3.